Hola, ¿cómo les va? Les cuento que en este video van a escuchar una canción que está acompañada por un instrumento que se llama cajón peruano y es este que vamos a ver acá en las imágenes. Y además vamos a jugar con sonidos de animales. ¿Ustedes conocen cómo hace la gallina? ¿Cómo hace el sapo? ¿Y cómo hace el gallo? A ver, los vamos a escuchar. Bueno, ahora los invito a imitar el sonido de los animales que escuchamos con la voz. Y además, en la próxima canción que vamos a escuchar, cada vez que la canción dice que despierta a un animal, ustedes tienen que hacer el sonido de ese animal. ¿Preparados? Ahí va. Fuerte suena el cajón, fuerte suena el cajón, tan fuerte suena, que a unas gallinas despertó. Fuerte suena el cajón, fuerte suena el cajón. Tan fuerte suena, que a un sapo despertó. Fuerte suena el cajón, fuerte suena el cajón. Tan fuerte suena, que a un gallo despertó. Le agradezco a la seño Analía, que también es seño de música como yo, que colaboró con esta canción para que nosotros realicemos la actividad. Y a ustedes les mando este besito volador. Espero que llegue hasta donde ustedes están. Cuídense mucho. ¡Chao!